Halo teman-teman, berjumpa lagi bersama saya di sini. Dalam kesempatan kali ini kita akan meng-share livery polos spesial JetBus 3 SHD Hino RK8 pintu tengah ya, dari Mas Angga Saputra dan Pak Farid Madiawan. Dan untuk liverynya ini livery polos ya, ini edit dari saya, dan untuk vektornya dari channel YouTube-nya Grong. Dan bila kalian berminat dengan livernya serta vektornya ataupun modnya, nanti linknya saya sertakan di deskripsi ya. Dan sebelum melanjutkan videonya, jangan lupa untuk like, comment, share, and subscribe. Dan jangan lupa untuk menyalakan lonceng notifikasinya agar tidak ketinggalan video terbaru dari saya. Oke, untuk penampakan liverynya seperti ini ya. Ini mengusung konsep elegan bus ya, karena ini liverynya cukup simpel sekali, hanya sedikit customan, khususnya di bagian lampu ya. Untuk lampunya seperti ini, ini kombinasi warna oranye, biru sama merah ya. Dan di sini untuk plat nomornya masih kosong ya, nanti kalian bisa mengisi plat nomornya sesuai di daerah kalian atau di armada kalian. Dan untuk strobonya seperti ini. Untuk strobonya nanti kalian juga bisa untuk menggantinya dengan cara menindih dengan gambar strobo yang lain ya, untuk strobonya. Dan juga di sini running tag-nya masih kosong, nanti kalian bisa menambahkan tag-nya sendiri sesuai PO kalian. Dan terlihat di sini untuk penampakan di depan, untuk topi serta di kacanya masih kosong ya, nanti biar kalian menambah teks atau gambar sesuai PO kalian sendiri ya. Dan bergeser ke samping bagian kiri. Untuk samping bagian kiri ini liverynya stripping livery yang sedang hits ya, alias yang sedang populer pada tahun ini ya, karena liverynya ini mengusung tema garis ya sama warna. Untuk garisnya sendiri ini seperti papan PCB ya, bila kalian itu anak elektro atau TKJ itu namanya motherboard. Untuk garis-garisnya seperti itu kurang lebih. Dan di sini menggunakan selendang geprek ya, atau Voyager. Untuk selendangnya berwarna abu-abu. Dan untuk livernya ini support hanya di mod JetBus 3 SHD facelift ya, yang Voyager. Kalau yang seperti JetBus generasi yang kedua atau ke-1 itu nggak support ya, karena livernya itu saya hitamkan. Dan nanti kalian bisa menambahkan stiker-stiker di kaca serta di bodi bagian samping ya, sesuai nama PO kalian. Dan nanti ada stiker seperti premium bus atau yang lain, itu terserah kalian. Dan untuk bagian belakangnya seperti ini. Untuk warna strobonya di bagian grill mesin ini berwarna merah ya, merah saja. Dan kalian bisa juga untuk mengeditnya sesuai keinginan kalian ya untuk strobonya ini. Dan untuk yang bagian belakang ini masih polosan, belum ada apa-apa. Dan untuk warna kordennya ini berwarna kuning ya. Dan untuk minusnya atau kekurangannya dari strobo ini adalah, maksud saya livery ini adalah bagian sambungan bagian kiri ini ya. Ini sedikit kurang presisi karena ya mungkin untuk ukurannya agak sedikit berbeda ya, karena saya duplikat, jadinya agak sedikit ada perubahan, jadinya seperti ini ya. Ini awalnya sedikit turun untuk sambungannya ini, tetapi setelah saya betulkan satu klik ke atas itu kok malah terlalu atas gini ya, jadinya itu sedikit keminusan dari livery ini. Dan untuk bagian di atas berbeda dari armada atau livery polos yang lainnya, ini untuk yang atas ini enggak polosan hitam saja ya, ini ada warna aksen abu-abunya. Jadi
untuk yang hitam itu spesial yang di pinggir-pinggiran saja ini. Jadi seperti di bus-bus asli ya. Dan minusnya lagi di sini untuk sambungannya juga kurang maju. Jadi kalau ada kekurangan atau minus, saya mohon maaf ya, karena saya masih amatiran untuk membuat liverinya ini. Dan bila kalian berminat dengan livery polosnya, silakan cek link yang ada di deskripsi ya. Dan bila ada passwordnya, nanti passwordnya nanti saya sertakan di video atau di deskripsi ya biasanya. Tetapi bila tidak ada passwordnya, berarti untuk livery ini no password ya. Dan kalian jangan lupa untuk like, comment, share, and subscribe. Dan jangan lupa untuk menyalakan lonceng notifikasinya agar tidak ketinggalan video terbaru dari saya. Oke, mungkin cukup sekian video yang dapat saya sampaikan dalam kesempatan kali ini. Bila ada kekurangan atau salah kata, saya mohon maaf. Saya Febri Septian Channel. Salam Fujit Mania.